God have mercy upon us. There will be no peace for the man who does not want peace. You should be ashamed of yourself. Put the wallet where you see am. Okay, sir. Sorry, sir. Thank you, I've done it. Pickpocket the other side. Okay. Sir, na handcuff dey here. Oga, put the handcuff for your hand before I reach there. My bros, good afternoon. How's the family, sir? None of my family member dey thief. You have told me. Hello, sir. Yeah. Enter motor. This man. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh. Oga, enter. Please, let me just talk. Ah, ah, Oga Fekomi, na you be this? How are you? Oga, see, the last one wey you come, you do finish, you no give me anything. E no go happen here o. No, today's a different day o. E better. New day, new life. I dey watch you. Please, I have new product. Let me talk to them. Yes, so man, I just. Good afternoon. Oga, you dey waste our time now. Oga, who look una go think say where una dey go na wan go make money? Just give me 5 minutes of your time. Finish. I have some very good product from Fekomi that I want to present. Where dey work o? Eh? If you want to know more about Fekomi, just go on Instagram, check their product. This is one of it. We call this one the Fekomi Immune Booster. Yes. And Blood Purifier. You see, e get some people be say every small thing, their body dey prone to infection. Every small thing wey you do, staphylococcus don come. Oga, I no know why. Small thing. I see say your face dey face this guy. Infection dey show for your face. There is God. When I see my client, I dey know. Na Fekomi medicine wey e need. Yes. This medicine go make your body go dey strong kampe. When be say infection and bacteria, you no go dey get access to your body system. Infection come go pursue am. You no even need to take too much medicine. I tell you 5 minutes o. No vex. That one na for this o. Then they dey call this one the instant hormonal imbalance powder. Yes. Because e be like big English, abi? E get some men, once they get hormonal imbalance, oga, you go make e dey piss anyhow. Hey. Yeah, one night, one night, you don piss 15 times. Hey. Every small time you dey toilet. Every small time you dey toilet. When you go office, you dey piss up and down. Wetin dey follow cause that thing na hormonal imbalance. Madam, you dey hear am? E get some women, they no get belle o. Even boyfriend they no get, but see that breast, na so so milk e dey comot. Milk wey no sweet. That one too, na hormonal imbalance. Oga, thank you. That person need medicine from Fekomi. E get some men, na so breast go big. Oga, wetin carry breast dey do as a man? Oga, who you dey talk to now? If you dey talk to me, talk to me. I no like that rubbish. No, na. Chai! Talk to my helper. Na so the medicine carry be o. If you wan get the particular medication, no stress. Just go Instagram, go search Fekomi, DM them, tell them the particular product wey you want. Anywhere you dey for this world. Oga, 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 I tell you say make you advertise. I no tell you make you break our bus. Driver, move this thing. Oga, where the money wey you say you go give me now? The next advert, I believe it. You see your life. Come again now. Oga, go, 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 go. Oga Sabinus, oh. Oga Sabinus, oh. Oga Sabinus, oh. Abeg, una money, una money, una money. Abeg, hold change o, hold change. I no get change o. Conductor, take, take. I no understand. Transport of 50 naira. Una carry 500 dey give me. How wan do am now? No get na. No get. Abeg, abeg. Una see wahala o. Find change, abeg. Find change you go. I don late sef for where I dey go. Ha! Hey. Any dropping? Any dropping? I'll stop for front. You dey stop for front. Driver, you dey stop for front o. Oh, who dey drop, drop, drop? Driver, abeg, give me change, abeg. Oga, you sef, you carry 500 again. Driver, abeg, find me change, give this guy, abeg. I no like this kind thing. Eh? No like am. How much change? How much? How much? So give am 200. Okay, okay, okay. You pick am from far. You don give am? Yes, sir. Abeg, find me change, make I settle this girl from the money wey I give you. Which money wey you give me? Eh? No be 500 you give me. You get another money wey you give me? But I give oga money. Una money no be him I give. Sabinus, you no see me where I go piss now? Hey! I no understand though. How many driver dey this motor? You were not informed. Where that man wey dey for front? Let's look for him. Let's look for him. Look for who? Hey! I'm sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you. This one wey be boys, boys, boys. Oga, me, I no dey go. Now, I no dey go. Una no go see me this year. Dey go. Oga Sabinus. Foursquare. Enter, watch out, no go dey go. Ah ah, 52 may enter. This one wey be boys. Enter na make we dey go now. Fine, go enter na make we dey go now. Guy, no wan go, make we dey go, abeg. Oga, enter make we dey go now. Oga, no worry, I no go go. You dey sell motor, you no go buy motor. You buy motor give me. Comot for here, man. Go, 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 abeg, abeg. Oga Sabinus o, you too sabi o. Oga Sabinus o. Bros, Foursquare. Yes, enter. Come. Oya na, no wahala. Bros, abeg, abeg. My brother wan enter there, abeg. We wan pick am for front, abeg. Yes. Ma, come down so that we stay inside. Okay. Pick my brother in front. Una wan drive for front? Yes, wan drive for front. Oh, no wahala. Fine girl. You are a mumu man. Hey. Hey. Yes, ah, baby girl. Na so e be o. Wait, see my brother there, abeg. Driver, pick him brother, abeg. See am, driver. That boy wey wear red. Slow down. Ah ah, yes. Make he enter. Hey. Tell my brother I was telling you. Ah ah, una get height for una family o. Ah ah, see o, chai. Na the gas. You don tey o. Oh, my man, you don tey o. Oh, you don tey. How dey be? Me, I dey na. Me, I man. Oh, person like I no worry. Yo, you don tey. Fine girl. No dey touch me. Na there my weak point. Ah, you mean now? Yeah. Fine, man. Yes. Wetin be your name now? Constance now. Constance. Me na Sabinus. Oh. Yes. Mo take selfie now. Okay. Yes. Wow, this your phone dey nice. Chai. Wow. I buy am last week. Are you serious? Yes. I get two. Okay. Wow. Two. See am, see the second one. Rich o. Wow. Me, I be iPhone boy o. Eh? They dey call me investor. Continue. Yes. Investor. Yes. Like this your phone don go. You say? Eh? Say your phone don go. No. You no dey understand. Which one be your phone don go? If you want use, no dey do this kind thing. Give me. Calm down. You dey rub shoulder with me. I say your phone don go. No chillax. Calm down. I think na my mother sending message. Calm down. No dey make noise for this place. When he tell you calm down, you calm down. God will see us. Shebi the hear talk so. Calm down. Oh my God. I think no be you laugh that time. No be juju be that. You go calm down now. Be wan make I show myself. Sorry o. Good afternoon. How is the family now? You go soon see your family like this now. Sorry, sorry. I think na my mama send me message to buy akara. Oh boy, behave yourself. Offload everything wey dey your pocket. You dey hear me? Calm down. Tell you to dey cap una, dey cap una. I no know this road o. This road wey una dey go. Johnson. Johnson. We don pass our house, auntie. Don enter one chance, enter one chance, enter one chance, enter one. If you don enter one chance, enter one. Hey! Okay. And they never leave you. They have left you behind. Baba, you dey go? Holy Ghost fire! Una no go see me for this place. No, Holy Ghost no, fire, no, no. Sorry o. May God not allow them. Sabinus, Sabinus. There is no need for too much talk. You know you have been my good friend. Yes, and the way you came to visit me, I'm surprised. This sudden visit. Now your one plot of land, I want you to sell it to me. I'm only selling that land for a good price. A very good price now. So how much are you offering me? I have it here. 100,000 naira cash. 100,000 for the only land that my family has at the moment. Are you okay? It's better I wake up every morning and I see that land, I'll be happy, than selling it for that kind of amount. It will not work. Sabinus. It will not work. If I leave here with this money, you won't see it again. Go with it. Think about it. Go. 100,000 going. Go. Going. Go. Okay. You can go. Later. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, you too sabi o. Oga Sabinus o. Oga Sabinus o. Oga Sabinus o. E too sabi o. Oga Sabinus o. This man. My people, good afternoon o. Hope there's no problem. No problem, no problem at all. And this sudden visit, because we don't know what's happening. No problem. We are from the family of Ume, the oil family. Ume family? Yes. And we saw a very beautiful flower in your compound, and we are here to pluck it. That's all. Hey! I'm coming. I'm coming. Hey, the real investors, they are here. Do you know them? I don't know those people. They came with the jeep, big, big jeep. So I don't know how we'll do them. They say they came to pluck a flower. Our life will change. Yes, now. But the problem now, there is no money. How do we do now to at least give them refreshment? It's true. You know, that is the problem. Okay, I have a plan. Ah, Mazi, Mazi, wait. It's good you're here. You know, it seems like your coming came with a breakthrough. Yes, yes. So I will sell the land. If you have the 100,000, you give it to me. The 100,000 for the land? Just give me, give me. This here na cash. Yeah, abi? So I'm the owner of the land now. You can go and take it. Na your mumu na too much. No problem, no problem. God bless you. My wife. Ah, ah, it's good you're here. I told you God will make a way where there seems to be no way. Thank God o. This is 100,000 naira. So you go to the market now, buy enough things. Make sure these investors that came to my house, they eat well. Okay. If they want to marry one, by the way you feed them, they will change their mind and marry two. Trust your wife. So, in fact, my people, you're welcome. Don't worry, I have so many goodies for you all. You know, I can see happiness in you, but I need to activate that happiness. Yes. So my wife will bring so many things before we go ahead. Yeah, my wife, we have been fast now. Please, just settle down. You insist. Yes. You can't say no. He's a very good man. Please be fast, be fast. Oga Sabinus. Oga Sabinus. Oga Sabinus o. Oga Sabinus o. Oga Sabinus o. You too mumu. Do it, do it, do it, do it. My wife, come and sit down, please. No time. Our in-laws are here. You're a very good man. Your type is rare. Yes. She's the mother of the flower you came to pluck. Eat, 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 eat. Focus on the chicken. They enjoy the food. Very nice. Very nice. Very nice. All thanks to my wife. Hospitality is top notch. Thank you, sir. So let me call the flowers so that. Sure, sure, sure. Yes. That's why we are here. Yes. Ada. Papa. Chinyere. Yes, Papa. Can see them. Body built. Come, come, come. Stay here. Stay here, stay here. Come. You can see. What are we saying? I know you came for one, but you might take two. Yeah. Are they the only daughters you have? Hope there's no. You go need my wife. She dey single o. Nothing she dey do this period. Even me sef, sometimes I dey sexy. Can I make a call? A call? Okay. You can make a call. Okay. Call more in-laws. Make we. Nothing we dey do. I say more people need wife. Hello, baby. I'm at your compound. Number 15 now. Sir, is this not number 15? This is number 15 now. These are the flowers of number 15. Where are you? Hey! What are we saying? Hello, baby. I can see you. Look to your right. To the right. Photo. Something. Oh, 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 yes. That's my baby. Jesus! That's the flower. Can you see how beautiful she looks? No be juju be that. Now they never leave. So this one pain me. My only land. You were not informed too. Now who sent this people to come? Hey! Sorry o. Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh. Oh my God, oh my God, I'm so sorry, I'm so sorry. Sir, please help the orphan. There's no problem. Abeg. There's no problem. Help me, I be orphan. Things are very rough, sir. I don't have cash with me. Can I transfer? We take transfer, sir. Oh, okay. Please, sir. Chukwu gozie gị. No problem. God will uplift you. There is no problem. God will take you from nowhere to somewhere. There is no problem. No problem, sir. GTB. Okay. Yes, sir. Chukwu gozie gị. No problem. Imeela. There's no problem. Ekele dịrị gị. I just transferred 500,000. 500,000? Yes. To me, sir? Yes. Orphan? There's no problem. Don't worry. Sir, how you want your blessing? Don't cry. Don't cry. How you want your blessings? It's okay. It's okay. Check if you've seen it. Check. Sir, how you want your blessing? Check if you've seen it. Confirm your payment. All these years. Oh, there's no problem. Don't cry. No problem, sir. Don't cry. Check, check. Have you seen it? No, sir. Make I, sir, hold on, hold on. Okay. Oh God, it's not your portion. No problem. Make I call my mother. Hey! Na her account I use do this thing. Okay. Make I know whether she don receive alert. Hello, mommy. This man. Check your account. The Lord has done it. Yes, I told you. You no dey with your phone. Who come carry your phone now? Na daddy hold am. Where you come go now? Okay, okay, okay. Make I see screenshot. They don debit you? Sir, God bless you. Please help me with it. God bless you. God bless you, sir. So you get mama and papa? Okay, na orphan I tell you. You be mumu. See am. The guy make mistake. Wetin you suppose write here na deaf and dumb o. Deaf and dumb. So you no dey talk. You no dey hear. Oh, I dey hear. I dey talk. Okay. Sorry, it's blind man. Oh, blind man. Na him I dey do. Okay, so you no dey see civilians, yeah? As I dey like this, you no dey see me. I no dey see you. You no dey see me. Continue. You dey see civilians, shebi? Me, I no dey see people. Oya, look back. Check whether you dey see uniform men. Eh? Okay, you get police? Eh. Oh, bros, we dey hail o. No problem. Me, I love the Nigerian police. Enter the car, make we dey go. Make I enter. Enter the car, make we dey go. My friend, will you enter this vehicle? Are you stupid? Something fishy going down. What? Bros, actually, na today I start. Okay. Just, na you be the first person. Okay. Very good. Let's go to the station. You explain there. The guy no even tell me say na orphan. Oh, so you get different career choice for disabilities, abi? Abeg, before na investor one. You have been doing it. No, I started today. Investor no dey work. Na just today I say make I change investor. Okay, this one is working already. No, from what I'm seeing, it won't work. You even have notice. No, sir. Actually, they suppose write blind, no be orphan. Na blind man I dey do. So you cannot see me like this? No, actually, I can see now. But most times, I no dey see. It's a miracle. Oh, sir. You think say you dey wise? I just God dey beg you, sir. Good afternoon, o. How is the family? Na my family get that 500,000 wey I send you. Me and the family now, we go go station, make we Okay, make I call my mama. Make she bring the money. Because I don't know. Your mama go meet us for station. Okay, my mother go come. The family station we dey go to. Sorry o. May God not allow them. I dey expect something good. Something, something good. 70 years old man. Something good. Something, something good. Photo. Dey look you dey laugh. Dey look you dey saw teeth. Where you dey follow me go? Give me money make I chop food now. Wetin be this one now? Which kind suffer be this? Do you know that in marriage you have to respect your husband's last command? Respect me, go back. Sabinus. I wan go toilet. Since when you dey toilet for backyard there? No be here na toilet dey, Sabinus. I dig my own personal toilet because breeze dey here. Sabinus, you wan dey shit for your own toilet when you no get your own money? I say go back. No worry, my hand go touch you. You want to challenge me? Hey, Jesus Christ of Nazareth. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, Kai, kai, Oga Sabinus, you are only my boss. Oga Sabinus, oh. Jesus! Jesus! Photo. Wetin be that one you hold for hand? I hold anything. Wretched idiot. Wetin be the meaning? You should be ashamed of yourself. My wife! Abeg, come, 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 come. Something don happen. I no dey come. Yeah! I no dey come where you for dey shit. No be shit I dey shit. I dey cook Indomie. I been dey hide. Abeg, help me with palm oil. Something don happen. Oh, na Indomie you dey cook. Since when dem dey use palm oil cook Indomie? Chop your Indomie alone. I no dey interested. Yeah! You are a failure. You are a failure. You can never make it. There will be no peace for the man who does not want peace. Madam Abibi. Madam Apricot. Number one. Sabinus. Yes, sir. Wetin dey happen now? I don't. Oga Chelsea. Chelsea for life. Chelsea for life. Chelsea for life. The Blues. Baba, you Chelsea too. My brother, as Liverpool dey mumu, now I say make I join Chelsea. You no dey see blue? Omo, you do well. Yes, sir. Mazi, Mazi. I don't know. Who say you dey pay o? I no go pay. Brother, you go give me three plates. Okay. Take away. Three. Only you go fit finish three. Ah, but I no do o. Yeah, I get high taste o. Ewo. Madam Apricot, this one wey your chicken come dey big these days, e come be like wetin get fibroid. What is going on? Thank God for Sedisco room o. Sedisco room? Those people, dem dey sell frozen turkey, frozen chicken, frozen fish, frozen Titus, frozen shrimp, frozen croaker, anything frozen. You mean this thing? Yes, so e dey very, very cheap. Then that office no far. Opposite SBI Hotel. Where that plaza dey? Bam. Na there dem dey. Yes, now. No wonder Madam Apricot chicken come dey big that this time. Na Sedisco room dey run am. Better chicken. The food dey go well. Dem dey give discount for new customer. Na im make me sef, I wan change this my clothes go again. Make dem give another discount. Hey! Wisdom. Yes, now. Smart move. What? Which other service wey dem dey do now? Dem dey do home delivery. Dem dey sell for wholesale, dey sell for retail. Dem dey do storage service. Storage service. But if person wan call them now, how you go take call them? The number dey show for the screen. You mean this thing? Oh yeah, nah, no wahala. So that to just find way now. Hey, hey, wetin happen? Wetin be this? Wetin be this? Officer! Hey! Hey! Hey, omo, see strategy to dey chop free rice. Chineke, I tell this my boy say this thing go work. Omo, this Sedisco room, dem dey sell better frozen food o. Come, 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 come. E work o. Omo, this thing dey work well. Where police na? Where police? Where that police? Omo. Fake police. So, this Why you come dey run like real thief now? Surprise o. Make I read now. See your own. Omo, this chicken big o. See your own. You dey observe say this woman, her chicken just dey big. See the way chicken big. She dey buy chicken now from that Sedisco room. Okay. Wey dey opposite SBI Hotel. Those people, their frozen food fresh. They tell you. So tomorrow own now, how we go do? Go go early o. Yes. People dey full there well well. Yes na. But this time around, you gats shout the thief well o. Tomorrow I go lick something, my voice go clear, I go shout the thief well. My main plan sef na to carry cooler. See my own, na make she just dey buy, I make we dey thief. Make we wear uniform tomorrow now, so that you go change face. What do you mean of that one now? Na suggestion. How investor go wear police uniform? No, na. What do you take me for now? No vex, no vex. Investor! Investor! Oga Sabinus o, you too sabi o. Madam Apricot. Hey, Sabinus. How you dey now? Fine o. Na sorry for wetin happen yesterday o. That thing wey happen yesterday, e no go better make I no just curse person. Madam, if no be say na small thing, I for lay curse on those people. In short, make God pour. No worry, madam. Make I no just curse person because the kind curse wey dey my mouth like this, if I release, e go happen. Will you keep quiet? So how the thing, people just go, they no pay you for the food. My brother, I no sell market yesterday. Everything just scatter. Chai. So my thank God say God know how he go take catch them. Abi, God go pick them out. Yes. Yes, you go give me three plate of rice. Ah, you no go collect four? No, I dey three. Yes. So this one now, na how much? 3,000. Thief, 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 thief. Hey, open up. Oh, sorry. I think say I hear dem dey shout thief. I no even know. Why una no run? E be thief wey dey run. No, no. You hear thief dey run? Is that your name? Sorry, sir. Sorry, sir. This boy never tell us why he dey run. This boy. You hear thief dey run? You be thief? No, I no dey like hear that thing, thief, thief. That is why I just say let me be safe. Madam, na him come do that thing yesterday. No, he no follow. Hello. Tifo! Tifo! Police o. Hey, hey! Officer, did you see that fake officer? Officer, na so dem dey do me. Una dey three, no wonder three plates. You no pay for yesterday own, na so you wan do. Madam, is he one of them? Officer, good afternoon. How's the family? Ask me how's the family. Family go kill you. Person wey dey thief for rice no be family woman. Okay, madam, you don marry? God go punish you. Sorry, madam. You will spend the rest 72 years in jail without rice. You were not informed. Carry this guy. Oga Sabinus. This man. Oga Sabinus. Oh. Oga, which one be this one now? Why you dey enter my front now? Mr. Man, I'm not out for trouble today. I came in peace. Hello? You just waka come my front. Oga, you just dey come now. You come enter person front. Na the alarm o. Ha. Oga, do POS for me. As you come, you no see yours. You face me as how now? You know me? Who are you? You know my reputation as a man? Who are you? An investor of our time. That's the person you're talking to like that. Oga, respect yourself. Do you hear me? Oga, collect your 600 o. Oga, which one be withdraw 600? Who are you insulting? Oga, why you dey raise your voice now? A grown-up man like me, Oga, dress up well with shirt, tie, trouser and shoe, looking nice, withdraw 600. 600. Na im make you just dey open your hand. Oga, mind the way you jump into conclusion o. No go just enter my shop begin raise voice for me. Oga, you dey here? Oga, calm down. No, you dey here. I wan know who give this guy the mind or who dey tell am say make him dey insult me for public. I don't understand. I be small pikin for your eye? Now you go tell me who dey send you to come dey insult me say I dey withdraw 600. Okay. Oga, do fast now. Oga, how dare you touch my Louis Vuitton? Okay? Who is man? Money wey no be your own, na dey raise voice. Who come get am? Na him get am. Okay, Oga, na you get 600. I dey tell you make you calm down since. Na wa for you o. Oga, abeg collect your money. Now you no even talk sef. You just dey sha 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 sha. You shouldn't be calling small small amounts where an investor is. Now, how much you wan withdraw? Do 300 for me. Na even 300 naira you wan collect. Hey! Oga, na 300 naira na be first start with nuisance. Your voice should be as low as your money. What? Abeg, savings or current? Where they wan put 300 again? No be for savings, they dey put 300 for current account. 70 years old man. Oga, no copy my pin o. Anybody wey scam person like you dey heartless. Eh? Mr. Man, what's the meaning of that? Okay, you hold 150. Which one be you hold 150? Charge na 50 naira now, and na 200 I get. So if you hold 150, make I give you 400. Okay, na to hold 200 now. Later for evening by 7:30. So what do you mean now? A grown-up man like me, an investor, will be walking around because of 50 naira? That's the only way. I'll be back. No problem. Oga, comot for my shop. You hear me? Hey! Oga, wetin mean of this one now? Hey, Jesus Christ. Bros, abeg, how we go handle this matter, abeg? Which one be we? Wetin concern me? Abeg, man, they never reach. I think your body don rest, abi? No, your body don rest. Oga, na you delay the transaction. If to say you no delay the transaction, I for don go house since. Oga, come give me money for this thing wey spoil. This drink and this cup, everything wey here na 6,500. Plus, see my phone. My phone don scatter. Na 25,000 naira for this phone wey you throw for ground like this, Oga. You were not informed too. Good afternoon. How's the family? Na family meeting drink wey you throw for ground like this, Oga. Okay, na family meeting drink. Pay my money o. Pay me. You go hold this 200 first. The 200 na for the phone, or abi na for the drink, or na the cup? Na for anger. Hey! Anger. To calm your anger down. Oga, comot your hand for my cloth. Ah, no vex, no vex. Abeg, I just God name beg you. Anyhow wey you go help me. I don't know where I go dey by 4 o'clock today. Wetin concern me and 4 o'clock? I go like make you call me come out with that bar wey dey by the left. Make you buy me drink. Make we calm down, analyze this matter. We dey analyze matter. This is na football match. Boss will be man. We can be together. Eh? We are one. Shey. Wetin? See, as I dey like this, shey she no dey my hand. Don't worry, let's be together. Oga, comot your hand for my body. Wetin kind of nonsense thing be this one? Oga, if I comot hand for your body, fight go happen here. Oga, comot your hand for my body. Comot your hand for my body. Oga, wetin your own? Oga, make we dey together in unity. There is God. Oga, comot hand for my body. Comot. She no dey my pocket. Sorry o. May God number them. Hey, hey, guy don go. Where guy? Don run, don run. Hey, to start catch this guy, eh? Get luck. Bros, what's the problem now? One guy, that guy na thief. He don thief his phone now. Thief and you're here talking? The guy don run. Can you imagine? Can you imagine the youth of these days? You saw thief, you can't even chase. You're here talking. He don run now. No fit catch am. Keep quiet. I will go after him. I'm a human rights activist. These are things I handle. You hear me? Okay, I wan pursue am. Look at, look at, look at. You wan pursue am? You fit pursue am? You look at, look at. There's no strength. This man. Jesus! So now you dey pursue me, abi? No. Bros, my auntie send me. Sorry. My auntie from here send me say make I buy something for front. I no dey pursue you. I no follow for people dey pursue you. Oya, dey go now. You go, no worry, eh? We go buy the same thing for road. Okay, sir. You want to please others and displease yourself. Something fishy going down. Photo. Ah, bros. Okay, now. Bros, good afternoon. You don reach your bus stop, abi? Yes, boss. I no know say road no dey here. You see how that place be like that now, eh? No jump that fence o. As you dey run like that, run pass that fence. No be juju be that. I dey give you 2 minutes. If not, you see this thing wey I hold for hand, I go put am for your body. Oya, run pass the fence. Hey! I say burst the fence. Boss, I dey run pass, the thing no dey gree burst. Burst am, burst am. Okay. Sorry o. May God. Peace, aboy, lap. I say make you come. How far na? Good afternoon. How are you? You dey ask me how are you? What's your name? My name is Sabinus. Who ask you? Wetin you get? What do I have? Shut up! Wetin you get? You dey speak English. Na you be university student or wetin na? I just graduated. Shut up! Fine boy, wey me talk finish, calm down. You dey hear me? Na me you go work. I went to buy beverage for my father. Oh, boy, see me o. Hey! I go tear this beer now. Wetin you get? You dey speak English. Wetin you get? This is the only thing. This is my phone. My father just bought it for me. Oh boy, hold this thing. Jay! Oya, move. What? I say move. I should move. I will put am for your body, water, water. Eh? You dey craze. Oh, I don't get patience. What's happening here? I move to where? Calm down, calm down. You said I should move. Leave them. Na so they dey do here. Na bad boys. Na bad boys. Na bad boys na. Why you like this? No worry, no worry. Na me and you go work. No be me tell you. You know me, you no know me. Na today, you be like this now, you be correct nigga. You dey hear me? I'm a correct guy o. The way they speak that English, you be correct guy na. No worry. Me and you go work. When you go buy another one, come, we go celebrate am. You hear me? I'll buy a new phone tomorrow morning. I'll prove to this guy that my Ta, come on, picture, come off for your head. 70 years old man. How you dey be? How much you hold? What I'm holding here is just 800. 800. My father sent me to buy beverage, so I have to follow here, then use his ATM card and buy something. Na wetin I dey tell you say when you come, me and you go work. You dey hear me? No worry. Bring the money. Ah, why did they do like this? No mind them. Na so they dey do. See am? See, you know what you go do? You go hold this 400. Me, I go hold this 400. If you come tomorrow, eh? No worry. Everywhere go stay, everywhere go pimperi. You dey hear me? Everywhere go pimperi. Okay. You hear me? Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi o. Oga Sabinus, oh. I bought new phone. This man. Ah, beast you, rugged you. I bought it. I bought it this morning. Me, I believe you. Yes, that brother will shame. Leave them. Cho, beast you, go. Senior man. Why are you calling him? So that he go follow us celebrate. You be mumu. Celebrate. Eh na. Ah boy, wetin dey happen? Senior man, our client don buy another new phone. No be lie. Na boy under celebration. Take camera. In club. I'm in club. I close. I'm a man serious. Na your own. That means they don pay the charges for the phone. Now that clearing way. Settle now. Rugged you last last. It's going on. Something fishy going Come back. Why you go call? He said I should shake him. Why you go call senior man? He tell you to shake am, no tell you to call am. What is claw? Why you go shake am like this? Why you go shake am? You were not informed too. No good. See that claw wey you call am? Na wetin make him collect your kapa go. What is kapa? Na phone, your phone. Na wetin make him collect your phone go. So what do you mean? No dey shout, calm down. When you go buy another one? Eh? When I dey buy which one? I buy first one, he thief am for here. I buy second one, he thief am. You tell me say make I go buy again. I will call my father. I will tell my father. If you no calm down, leave am. Die it. Dey hear me? I should die it. Oga, see your phone. How much I go pay for? Madam, which kind small fuel be this one? Wetin you buy? Go give me kind small fuel for 200 naira. 200 naira fuel na big like this. You dey talk say I give you small fuel. So as I come buy fuel 200 fuel, na me say go give me kind small fuel. If you no go buy, keep am dey go, abeg. Oga, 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 wait o. Na 200 naira fuel you come buy. Oga, I no understand o. As I come buy 200 fuel, na make you go insult me, oga. Oga, go to church and check your family problems. Don't do that. Oga, you know my pocket. You dey my pocket. Which one is I know your pocket? Which kind thing be this one? Go to church and take care of your problems. Don't come and buy 200 naira fuel. I no like rubbish o. Oga, how much I go put for your jerry can? Which one be how much fuel I go put for jerry can? I no be you. Yeah, who bring jerry can? What kind of insult is that one? No be you carry this jerry can come. Can you imagine? You see people. Na person send am to insult me o. Na person send you. So you look an investor, say investor carry jerry can. So who park this motor? This man. No be you carry this jerry can come, oga. Put fuel for my tank. Don't do this thing again. Don't try it. Full the tank. They dey tell me this thing. You see this kind fine girl with an investor. You wan come for my hand. Hello, beautiful. How are you? I'm fine. How are you? What's the name? Elsa. Elsa. Madam, full the tank. Full it. My name is Investor Sabinus. Yeah, the top investor in town. So what do you do for a living? Well, I'm an independent woman, though. I work with a reputable capital company. A capital company? You've not heard of Vector Capital? Vector Capital? An investor like me does not know about it. Wow. So what are they into? Well, they specialize on agro technologies, logistics and transportation, properties home and abroad. Wow. Yes, if Madam, you don full am, full am. What is this? A beautiful angel, talk to me. Should I continue? Yes, continue. Well, if you work with them yearly, you get your monthly dividends. Do they have a website? Yes, you visit their website or call their number on the screen. Vector Capital. Wow, wow, wow. That's nice. That's nice. Vector Capital. Vector Capital Company. Wow, that's nice. Well, thank you for this information. Thank you. Okay, no problem. So, I'll see you some other time. Maybe you drop your account. I'll credit you something. Can I enter my car? Huh? Can I go into my car? Okay, it's your car? Yeah. Woo! Okay, na your car. No, it's your car. Now I come there, dey buy free fuel for you, madam. Investor, thank you for the fuel. You're such a nice guy. Wow. Bye, yeah, bye. You be mumu. The madam. Oh, you no even tell me say na she get the fuel. Now I come there, dey buy free fuel. Oga, na you say make I put fuel. Shey na you claim car? Fuel is 6,000. Face me, man, dey see your face, abeg. I can actually tell you what happened there. My oga send me fuel. Na me get the jerry can. I no even know say, okay, na this jerry can dey talk about. See me, see problem. Madam, good afternoon. How is the family? If you pay me, my family go dey happy. Eh, okay, na from here they pay them. Yes, na this fuel money I use dey feed my family. Na the thing I dey try talk. Na my jerry can be this. I even forget. Anytime I dey that investor vibes, I dey order wetin I no just Oga, you wan pay na abi make we go settle am for police station? Okay, madam, make we call am. Auntie, hello. Yes, nothing concern her. Make we dey go. Oh, glory, glory, glory to the Father. This man. Glory, glory, glory to the Son. Hallelujah, Hosanna, oh, Hosanna, Hosanna, yeah. Blessed be the name of the Lord. Brothers and sisters, good afternoon. In the Bible, these are things of the world. Young generations are going astray. Continue. Children of God are going to the ways that are not of the Lord. Going to the way. Take that away from me. How dare you? The only thing that takes you high is the Most High. Whatever you are taking today, thinking you want to go high, will bring you low. Oga, we don see your type plenty. The only way is the Bible. You don't need all this. No. What you need is the word of God. Oh my God. Now, open to the book of Deuteronomy. Deuteronomy 2 verse 15. Open your Bible. In the Bible, Open which Bible? You give us any Bible? Oh, you don't have Bible? Don't worry, I will support you. You must listen. You be mumu. I have to tell you that. Now, I will use my phone. You go on applications. Go on applications, you will see the Bible. 70 years old man. Go to Deuteronomy 2, verse 15. Let's go. Let's read. Now, the Bible says, "Then Joseph said unto..." What? What's happening here? Mr. Man, what's wrong with you? Why are you taking my phone away? Do you know you're with my phone? I'm telling you in Deuteronomy what the Lord said. Okay, you, hello, bros. What's wrong with you? Hello? In the Bible, do you know what the Lord said? In Deuteronomy 2, verse 15. Hello? Brother, what is wrong with you? You're going with my phone. Hello? Do you know I'm a man of God? Hello, bros. I'm telling you about the word of God. You're going away. What's that? You must listen to the word of God. I don't care to know what you're trying to do. You must listen to the glory. No be juju be that. I did not come for violence. I came for peace. Help us. I came for peace. No problem. Bros, this thing you're doing is not good, though. My phone now. Come collect your phone. Pastor. Make I enter here, come collect my phone. No worry, hold am, hold am. Just know say God go punish you for this thing wey you do. Eh? Thunder go fire una now. Man of God, come inside. Una get my thief phone wey church contribute money buy for me this early morning. Chey. This 2022, my new phone, una thief am. Thunder go fire all of una. Make me enter here. I did not come for violence this year. Bros, I dey here now. Bros, good afternoon. How's the family? Come collect your phone. Na family people be this. Una family wicked. Na me talk am with my mouth. Una wicked. You were not informed. I no go tire. Pastor, Pastor, good afternoon. Ah, Pastor Sabinus. Can you imagine they stole a man of God's phone here now? My phone. Oh, they stole your phone there. Can you imagine? The Lord is your strength. Hey! Continue the heavenly race. Hey! Make I continue heavenly race inside this place. Ba Elisa Olinyoma a Holiba. This man. Ba Elisa Olinyoma a Holiba. Ba Elisa Olinyoma a Holiba. I don't know. Well done. Why the go? Ba Elisa Olinyoma a Holiba. You say? Ba Elisa Olinyoma a Holiba. Na Mbiama dey go, Mbiama, no be Oyoma. Aha, na the place I dey go. Call am again, make I hear you. Ba Elisa Olinyoma a Holiba. No, no be where you dey go. I dey go Mbiama. Eh? You no dey hear wetin go. You wan go always. The place I dey go, wetin you hear? Ba Elisa Olinyoma a Holiba. Me, I dey go Mbiama. No. Kai shiga with the enter. Ah, it's the same thing. Oga, I hope you're not going to Oyoma. Nothing like Oyoma here. Maybe Ba Elisa I dey go. That area now. Aha, I go pass Oyoma a Holiba before I go there. Oyoma a Hoda. Eh? Before I go Ba Elisa. I be no Port Harcourt I dey. Ba Elisa Olinyoma a Holida. Oga, if you enter, enter. Baba, na how much? One five. Na be say no be where you dey go now. One five. Who dey fight with you? Which one I wan fight? I just I wan fight. Kai, you are stressing me. It's the normal price. Anybody should go Ba Elisa Oyoma a Holiba. It's one five. One fight. 1,500. Okay. That is say one fight. You go fight with me. I know say I want to fight, but I no in the mood for fight. If I want to fight, you know the good. Okay. But wait, this is where they call like this now, eh? Oga, if you dey enter, enter, abeg. With this way they call this bus. You are making me vex. Call wetin people go understand though. I no wan dey here. I beg you, I no want to. Ba Elisa Olinyoma a Holiba. Ba Elisa, Ba Elisa Olinyoma na Holiba. Ba Elisa Olinyoma a Holiba. Oga, which one be Oyoma na? No go do your tongue well. Na Mbiama, Mbiama no be Oyoma. Oga, you sure say I no go shout this thing for you? Bayelsa Mbiama Ahoda. Okay. Thank you. You like conductor work, now you no come dey do it. Oga, you no go come down, you go lost o. Kai, it's like you are mad. Ka gani ko sa somebody tia tia. Na the problem I get. Talk Bayelsa, Oyoma, Oyoma. Wetin be Oyoma? Bayelsa, Olinyoma na Holida. One but Oga, Oga, abeg come. First of all, from wetin you dey call, I no sure say this bus go full. If you no wan go come down, you are stressing me. What I'm trying to tell you now, I have a very fast appointment I need to catch up in Bayelsa. Oh, I no wake up late. Motor go full, calm down. Oga, Oya, wetin dey there be say make I just pay for the whole seat. How much for the whole seat? You be mumu. Abeg, calculate am. This motor dey take you two for front, four for here, four for here, 10. Another one for here. If you calculate one five times the number of 14 people. Oga, okay, make I pay for just three seats. Leave that last seat. If una dey go now, una complete last seat. Abeg, I get something to catch up now. Abeg. Guda da biyar. Ya zama 15,000. Make I give you 10,000 now. Abeg, make we dey go first. Ah, I leave last chair. I want to. Bayelsa, only your man, Oliver. No be say na wetin I dey try rush. Bayelsa, only your man, Oliver. Oga, wetin dey shout? Nobody go come here. Only your man, Oliver. Ma go call my driver the corner. Driver no dey here. Yeah, I dey for the driver. Abeg, go call am, go call am, go call am, go call am, abeg. 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5, 6, 7. Oga, call driver now. Hold on, driver should have come. Hey, God, to see motor these days na problem. Bayelsa, Oyoma. I dey go Mbiama. Okay. Oga, do fast. Where this guy come go now? What is the meaning of this? Where this driver go, kwanu? See, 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 see driver wey I dey wait for. Na the motor be this. Na just the only the engine and the tire, na you go just change. Na him This guy is worse than you were telling me. Oga, I just need money. I need money for. Oga, what is the meaning of this now? You kept me here. Where's the conductor? Oga, you don see that thing wey I dey tell you. Mad people don already dey the motor. Jesus! Oga, help me, abeg. That is not my problem. Look for a way and make this madman leave this place. Oga, comot there now. Wetin be your problem now? I want to get the vehicle and there's a madman inside. Chai! Oga, wait. This motor no dey work. This motor don park here for complete 3 months now. You were not informed too. This motor don dey here. Don say, Oga, this man head no correct. Na mad person be this, Oga. And he said it was just the engine that was not in the car and the side mirror. Now look at the tires are not also there. And then there's a madman living in the vehicle. Oga, who is mad? Are you okay? What kind of vehicle are you selling to me? Look for a way and vacate this man from this car. Na patient dey pursue mad people. What? You go there, dem bite you. Eh? You know say dem sabi bite. No be juju be that. Eh? Even if na 500. Oga, no, this is the only money I have with me. This is the only money I can pay. Look for a way and take this madman out of this place. Oga, I no wan come there, come see you there o. Eh? Photo. I don't know. I don't know what dey worry all this mad people dem. Eh? Na me wey Aboki scam for Port Harcourt. Sorry o. May God no. Hello, babe. Yeah, what's up? I'm fine. What's up now? I do. I got a message from you saying you want to break up. No, no, no. The message was not for you. Okay. Ah, my mind don fly. Oh, yeah, later, man. Yeah. Ah, we break up. Hey! Hola! Topada, tepede. The last one. You know this one dey for market. No thing dem put am just well. This man! Hey, Oga, what's the meaning of that? Why we stop me like that now? I get good juju. Why you know about speed? You know high. I get good news for you. Wetin I have na favour perfume all the way from India. The only me dey give approval. I can now tell you down na Nigeria. This is the last one. Why they say? You see this perfume? If you spray am once, anybody wey pass go give you five pack. You be mumu. Makachi ka m na-agwa gị. Agwa ngị ọ dị anya. Oga, if there's him, the tell say you no see me. Oga, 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 jiri nwayọọ nụ, calm down now. You think say you dey wise? I wan change your life, now we are. Yeah, you know Obi Cubana. That time when he bury him mama, do you know why people come dey spray money? He buy this perfume now, he buy this perfume. As he spray am, even he come spray overdose. That's why they use money scatter am. Now for you, oh. Agwa ngị ọ dị anya. See this guy wey dey come. Ma show you example. Ma show you example. Ah, ah. Maintain. Ah. No problem. Bros, which kind perfume be this now? Na him o. Hey, this kind perfume dey this area? Na India. Na him all these girls come dey do shakara for me just like that. For this one, five pack for you. Ah! You mean am? Na magic for you now. Which one be say I mean am? Take that one. Our mumu no too much. So this kind Mba, perfume dey this area. Ikogo now. If for the magic, I dey tell you they do gra gra. I dey tell you they do gra gra. How we go do am na? How much? See, na 100 pound. I no dey comot am 1 naira. Chai! What is one for West Africa? Hey, how you take know say I hold 100,000 for pocket? Na wetin I hold here? You see? God, yes, God wan butter your bread. My brother. Bring the 100,000, collect am, go outside, make 300,000. Person don suffer. Person don suffer. Don hold am, make e just. E complete o. I talk. You talk say e complete. E go be 105 for. Because this kind thing, e dey hard to see. Oga, go and make money. Go and make money. Bless you. Don't forget the hand wey feed you. Echefukwana m, you know as e dey be. Like this now, you say one, 5K. One, five kpa. Na six I wan do now. Two, three, four, five, six. 30K. Hey, mumu man. The money wey dem come dey spray with Cubana, nobody is allowed to spray. Who be this one? Watch out, watch out. He say watch out, next close. Wait, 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 wait. Since when that one start? What's the meaning of that? You dey perceive am? Perceive wetin? Perceive wetin? Your body no dey tell me give me something. This guy even get body odor. Oya, comot for here. Abeg, carry your body odor dey go. Dey go now, oga, dey go. Comot for here. Comot, dey go. You think say you dey wise? You dey perceive am? Wetin be that one? Kind rubbish talk be that one? Your man dey tell you make you do something, abi? Before I count five, no comot for here. Like say bomb dey your head. Hey! Wetin dey worry you? Don slap you before. I lie to you. Oga? Oga? Yes, Sabinus. Oga? The money I told you to send it to my account, I've not seen alert. Wetin happen? Oga, you get Hey! Photo. Landlord see your money for shop rent o. No be juju be that. Count am, e complete. Ego e butere by hustling, by ife alụrụ alụ. Oga, shut up now, let me come out. Sabinus, my brother. Yes. Bim, bim. Sabinus, I never see alert o. Oh, yeah, now. Yeah, pam, pam, pam. Pa, onye eri, eri gị. I dey dey change. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Sorry o. May God not allow them, make them kill you. But you hope say another day fit dey. Madam, well done o. Madam, get beans? No, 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 my beans don finish since. What of stew and white rice? Madam, sell for me na, ma dey go. Na which kind wahala be this one now? Go, which kind nonsense be this one? I no dey go, I no dey sell for credit. Abeg, carry your wahala go, abeg. Ah, bros, how are you? Well done, sir. How are you? How are you? I'm fine, oh, well done. Hello? Mr. Man, please stand up. Meaning what? Mr. Man, I say stand up now. I want to sit here. No, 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 tell me, what do you mean? Abeg, abeg, you for just shift. This customer look very responsible. Abeg, make I treat am well. Abeg, you for just shift. Abeg, abeg. I will go, madam. I will go. Oga, ah, ah, customer, you dey vex? Please don't do that again. Sit down there. This man. Abeg, abeg, abeg. You get rice? Give me with chicken. You don't know my reputation. You just dey misbehave. Most times you just get yourself into trouble. Continue. Madam, abeg give me food na, ma chop na. Oga, you see this here? You see hardship? You see free food? You see credit? I reject it in my life. Oga, stand up, dey go house. Chai! Oga, shebi you hear am? I know say life dey very rough. Hmm? Help us o. I know say e go dey very hard for you to trek because belle dey empty. Just buy cold pure water. Hmm? Support yourself. Hmm? There is God o. God should descend o. Today God will descend here. But na this fowl no be agric o. Na this one dey chop dustbin. Eh? Get taste. Madam. Madam. Nice food. Your food is awesome. Thank you, thank you. I just came to the environment newly, so I'm happy I'm meeting something like this. I give you 100%. Thank you. Yeah, no problem. Bros, her food is wow. Like, so madam, do you have a Bitcoin wallet? Which one be Bitcoin wallet again, Oga? I understand. Old age. I no get. Oga, any of una get Bitcoin wallet? No, here na cash. Okay, only cash. Only cash. No problem. So, madam, how do we do it? Oga, abeg you go mark my face. Hmm? When I go house, just maybe tomorrow, I will come over here, then I will see what I can do. Come, Oga, come. Bros, you say? I get Bitcoin wallet. Come. What? You get, see small, small children don dey get Bitcoin wallet. Na my pikin. Na your pikin? See you. Madam, na you get this pikin? Madam, you be woman. Ah, ah. Your eye dey grand. So if I give you Bitcoin now, wetin you go use am do? Small pikin like you. Ah, na very small thing na. I just trade am with PU Exchange. You mean am? Yes. They dey trade both gift card, Bitcoin for WhatsApp o. PU Exchange. Yes na. No, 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 they don give me money. You see am? Very intelligent boy. Please, a round of applause for this boy, man. To see pikin like this dey very hard. The problem now be say, I hold the Bitcoin here, but my own wallet dey house. So, madam, that no be problem. Once I just go house now, I go bring my wallet, add am to my Bitcoin. Sharp, sharp. I forward am. Okay. So, my guy. Madam, na you born this pikin? Na my pikin. See height. Ah, oh boy, you tall. Wow, tall boy. But like this one wey dey do like this, any problem? The only problem there be say anytime wey e don dey do like this, the whole world dey shake o. Bros, calm, calm, calm. Calm down. Something is going. I'm a very humble person. I dey sit down, no fear. You were not informed too. Sit down, no. Hey. Good afternoon. How is the family now? Na my family be this, na my mama be this. She dey sell food. Na your mother? Mm-hmm, now. Oh, madam. Na now I dey even know say na your son. The problem now be say, I no go lie. My own Bitcoin. 'Cause I don't know. Na this one. One kobo. Okay, na one kobo be this. One kobo. Bitcoin. Madam, you go collect one kobo. Make you and my pikin, make una two just settle. You say make me and you settle. So, bros, as na Bitcoin matter, you go beat me. Yesterday, they beat me for where I go chop free food. I'm shocked that I did it again. You understand? If you touch me hand, if na die. Na because of this man now, na him comot me for seat. Say the man dey responsible. See am now. Oga, how your body now? Now you go need that cold pure water so your body go calm down. Hey! They never show you say you be mumu. Sorry o, sorry o. Sorry o. May God. Okay, guys, are you ready? Yes. An advert for PU Exchange. So, cameraman, are you ready? Yes, sir. Lightning man, are you ready? Yes, sir. Presenter, are you ready? Yes, sir. So let's go. One, two, three, action. Ladies and gentlemen, you're welcome to PU Exchange, your number one plug for exchange of Bitcoin and gift card to Naira. You can chat them up on WhatsApp or follow them up on Instagram at PU Exchange. Payment is 100% guaranteed. Ladies and gentlemen, you will never regret Excuse me, Mr. Man, we are having a shoot now. What's wrong with you? Oh. What is your problem? Sir, please, I want to do an advert for your company. An advert? Yes, sir. No problem. Let me give you my number. Thank you, sir. 081 2245 82. Call me with that number. That's my number, yeah? Thank you, sir. The charge is 1 million naira. No problem, Or nothing. Sir. No problem. Thank you. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Close take on him now. Close take. Please. Let's get a good picture, please. Lightning, are you ready? Yes, sir. One, two, three, action. Ladies and gentlemen, you're welcome to PU Exchange, your number one plug for exchange of Bitcoin and gift card to Naira. Payment is 100% guaranteed. Mr. Man, we are having a shoot. Sir, please, we are here. We are here. We, which we? Eh? My father. Jesus. What? You tell me say advert for company, you no tell me say advert for spirit o. Now you wan collect money from the gods for advertisement? Okay. Not really, sir. Not really. Not really. No wahala. Na him phone number be that. Yes, Daddy, I don even snap am. Something is going down. Okay, you get him photo. Yes. You get my picture? Yes. You snap me? Yes, now. Photo. That phone number no be my own. Let me give you my real phone number. No problem. You go hear from the gods. You were not informed too. The gods no dey waste time reply. Eh? Come where I dey go now. Hello, sir. Good afternoon, sir. How is the family, sir? My family, I don use all of them. Na only him remain. Hey! Where I dey go now? Eh? No be juju be that. Lord of Jesus. Which kind people be this one now? Eh? Which kind message I dey get? Hey! Debit alert. 500,000. Ah, how now? Another 500,000. Na me wan do advert, na me dem dey debit. Hey! Which kind of thing be this one? DOP, cameraman, where are you? Sorry o, may God no allow them. Oga Carpenter. Madam, welcome. Well done o. I been. My boy just say you dey find me. I want make you help me do my wardrobe. Okay, okay, okay. The thing don scatter the down part. No be wahala now. What up for Ghana? Him dey inside, baby. No wahala na, man. That's not the issue. My husband, what happened? It is not that my younger brother. That one that has been complaining about pie. That boy has eaten all of my money. For pie to go, pie no gree go. don't know what the problem is. Eh? No wonder. I've been seeing blood. Yesterday night, you started complaining about indigestion. Papa plus indigestion. Why is it? Where all this money come from? Where all this money come from? Oga, no dey shout. Eh? No one no be problem. Sabilika, do your work. We're talking about palace. Oga, your brother dey suffer from pile, and you dey tell me say it's not my business. Baba, you never hear about Ekema Pile Care? Hey, Oga, this one wey you dey see so na herbal capsule wey dey help when it comes to anything wey concern pile. Pile. Wey be say man go dey shit, blood go dey come out. Even sef indigestion. Are you serious? Na I dey tell you na, na herbal capsule wey you see like this. Oga, once you just do now, na to visit them on Instagram, Ekema Wellness. You go send them DM. They dey deliver nationwide. And they're very fast. Oga, wetin you dey wait for? Look, an emergency issue dey this. My sister wey dey suffer pile. As I give her this Ekema Pile Care, na cleansing o. E wipe and comot. Eh? Oga, make you just take am. Carpenter give me. Yes o. How person go dey meat pie go dey yansh say na pile? Anyways, I will increase the money. Oga, thank you. Oga, thank you. These people are still here. They came to meet me that they're looking for somebody to pay 45,000. For one job offer. I told them I cannot do that work, that I'm married. And at the same time, I don't have anybody to recommend. So let me just go and tell them I can't find 45,000. Where they dey now? Look at them there now. To do job, 45,000. Madam, no wahala, you go hold this one first, eh? I dey come. I mean, no, she not done with my job. Na process. Make I just do this one. Rush, come back, do your own. Anyway, listen. You like work? Not say we sabi everything, madam. Oga, no wahala. Well done o. This man. Boss, good afternoon. Good afternoon. How are you? I'm fine. Boss, my name is Sabinus. Sabinus, right? Yes. You're here for the 45K job. Ah ah. They don tell me the price. They dey repeat am. No time o. All right, guys. This is our leader. He say, I dey lead you to where? We are going to Sambisa Forest. We stop here and wait for you to go in and conquer. You can do this, Sabinus. You're a conqueror. Something fishy going on. What? Remember, blue stands for strength. Hey, Jesus Christ of Nazareth. May God not allow them make them kill you. No, na me support.